Aduh, Déwa. Béh, kéweh titiang, tumbén titiang niki. Niki napi niki ulung niki? Aduh, kéweh maidup titiang Ratu, lamun jani. Semakin maju zaman, semakin kéweh tiang. Liu titiang bakat dotan cara zaman jani. Lén tiang sugih nyanan. Kéné ibu dadi dangat tiwas. Sing kodag-kodag titiang tiwas ngidang cerepi saga nyanika. Ngidang masih sumeleh, ngidang ganti baju, ada ganti kéné magenep. Cara tiang lantas tiwas bacakan bani tiang sing ngelah. Bes kaliwat titiang tiwas Ratu, lamun jani uling cenik titiang suba kalih rerama. Uling pitung tiban tiang suba dadi jelema ubuan. Jelema uban maksud tiang. Eh, ada uban. Wah! Angkat tiang. Dadi jelema ubud tiang uling pitung tiban. Tapi tiang tan madué pada cara jani. Saking sedih tiang, sing liwat-liwat sedih niku. Lamun saya inget-inget iban tiang mengsap ya. Ayo, lamun nak sing inget kan mula mengsap. Yén inget-inget titiangé, pidan nak tiang das nika dukun bunuh diri nika. Dukun tiang gantung diri, saking tiwas tiang meli tali tiang sing ngidang. Buung tiang bunuh diri nika. Biin tiang makita ka pasih ka Padang Galak untung iba. Ngelah pipis tiang ngonjakan bin bani ka Padang Galak tiang dukun bunuh diri. Dukun tiang nyebur iba. Sengkala mara inget-inget iban tiang nglangi tiang sing bisa. Jakti tiang sing bisa nglangi, buung tiang bunuh diri. Rika tiang cingak langsung dané jero mangku tuh. Dané jero mangku cingak tiang rika wénten mapiceket, mapiceket apa wasan ko. Piteket, "Ni, lamun ni ditu mati nyén ulah pati, oh, neraka né kal kapanggih, sing kal luung tepuk. Uling pidan, uling tujuh keturunan kasih luung tepuk. Lamun suba mati ulah pati, makané dong ngalih gaé kéto ni. Lamun raga dadi manusa, raga harus bersyukur. Napi sepatut bersyukur, jujur, raga harus jujur, raga ikhlas. Napi saluirné, pang raga hidup nika pang terus berkelanjutan, kénten pang sing ngusak ulian bunuh diri. Raga harus bersyukur Ida Dané sareng sami. Lamun titiang bersyukur, dong bersyukur, pes tiang tenggelam. Apa ben titiang nyanan hidup lekad dadi cicing. Aduh. Tiang sing nyak dadi cicing, untung tiang dadi manusa lekad. Lamun tiang dadi cicing lekad, oleh nyak cucuk cicing peking nyanan nika. Yé, cicing kéné nyanan cicing peking, liu nak nyayangin. Ngelah kéné, ngelah kéto. Duh, milahan ajak ke mall, ke galeria, milahan ajak cicing-cicing, ah. Lamun cara yang tak dadi cicing berung. Sing nyak yang cicing berung. Lah, manusa nyak ngulah, maka raga dadi manusa tuh harus bersyukur. Moné yang ngidang harus berjalan, harus raga syukuri, ikhlas, harus jujur gitu. Apa ben jani tiang ngelah anak cenik, patuh. Patuh anak cenik. Cara titiang benasib bang, ulian manuduk. Jadi tiang angkat tangan panak, oh. Ijok kadé lakon no, jani buat tamat SMP, jani ke SMA, kéweh ngalih kéné ngalih gaé, kéweh ngalih pipis, jani masuk SMA ngidang, buat tiang asuh amun kéweh ngalih SMA ni. Lah, bangun, bangun lo, buat kemang lo, bareng mémé garap, ah. nyék-nyék. Eh, mata lamun kijap-kijap, ada jit kijap-kijap. Lengah saja lamané. Jit kijap-kijap, engkén jit kijap-kijap. Ada bener, oh. Sauk munyin méa, sauk do bang ulung ke tanah, ha? Eh, yén munyi ulung ke tanah, daki apa? Wah, to badueg, nyén ngulukan kéto. Kan badueg tiang mé sing pocol, mémé nyekolahan tiang. Duh, Lu, dingeh mémé Lu, maksud mémé sing dueg kéto. Bang, dueg Lu, ha, dueg ngelawan rerama. Dueg ngelawan rerama, lamun tepuk rerama kéné magarapan, éngkén subaktin, éngkén mabakti harus jeg rerama. Oh, yang harus mabakti jeg rerama, Mé? Nah, lamun kéto ya, Puspa puyung, untuk rerama ngawé. Ayo, ya, ibu kong. Ngujang sema puyung, maksud mabakti, bakti kéngkén swadarma dadi panak, patut nulungin mémé magarapan, tulungin magarapan, sing jeg kéto sema puyung. Oke. Tuh. Nah, mémé kan sing ada ida tulung kén tiang, nyanan tiang nulungin, bin mémé marah-marah. Eh, Mé. Kéngkén. Orén menah, Mé. Yén anaké demen marah, demen memedih. Heeh. Raksasa betul. Bisa stres, mémé bisa stroke. Awas yén mémé seger. Kéngkén. Hilang ubadan. Bener. Bangka terus, Mé. Setra betul. Nyak. Ah? Sing nyak kan? Langi baru nyak. Yé. Orén menah, Mé, yén anaké demen marah, demen memedih, raksasa betul. Tadi raksasa? Apa karena raksasa nawang, Mémé? Kéngkén. Karena mémé tuh Ah? ngeraos ngerak. Ngerak. Matané nelik yén marah. Mata nelik. Oh, kan ada tuh di sastra. Ah? Nirena satru geleng ana ring ati. Apa artinya? Apa artinya? Tidak ada musuh yang paling besar Hah? kecuali kemarahan. Benar. Yén mémé marah tuh raksasa betul. Makané yang sing perlu mabakti tekén mémé pas mémé marah. Man? Mémé tuh raksasa. Oh, nah ni, mémé ya beli dua gadéna panak mémé ya. Korang nak uling tuni nawang, sengkan sepatut ning jani. Seken-seken nak, apa beda aku dadi jelema tiwas jani. Oh. Mé, pitui raga tiwas, Mé. Oh. Nak sebatak mesuluh gén di kaca nak dadi, Mé. Man. Ah, sebatak kilangan pecah gén nak dadi kita cara mémé, daki, si pecah. Mesuluh nak malu mesuluh. Ya, aja, no. Naning mémé ya pelih. Pitui raga tiwas ni. Elah, ibu. Cukup sekali aku merasa getaran cinta. Cukup sekali aku menjadi orang miskin. Konslet bungut mémén tiangé. Ah, mengapa diriku jadi seperti ini? Oh, jangan raga kéné ni. Tak kok. Sing adi sebet. sebet, kéngkén cara naga jani. Harus semangat ngalih gaé. Bener. Bener. Jani ka Tanah Lot pang sing ngelah kasép. Dagang nasi bé kenyol, wah, urutan mémé dija to. Aduh. Jalan-jalan nih, énggal nih, énggal nih. Boleh kiwah lah, banyak, Bang. Urutan. Ija urutané. Itu udah kecapek. Oh, jalan, jalan, jani. Jalan, jalan, Bang. Ayo, ayo, jalan. Saya ketuanya. Luar biasa. Aduh, Déwa Ratu. Ini baru dadi pecalang loh. Hidup ini di Désa Adat Beraban. Dadi pecalang kéngkén carané. Dini pang aman. Apa buin raga dini hidup di Désa Beraban? Ada pariwisata Tanah Lot yang sangat luar biasa. Déwa Ratu, yén suba ngortaang Tanah Lot, yén sing nawang gumi Tanah Lot, Gung. Ora kaya uling Tabanan mai né. Gumi Tanah Lot wayah pokokné. Wayah Kujang Karang itu wayah, Gung. Tanah Lot. Pariwisata di Tanah Lot berani di kancah internasional, berani bertarung dengan pariwisata yang lain. Oh, oleh nah ya. Pokoknya wayah gumin kai, Gung. Aduh, tumben kan dadi pecalang né. Empat batang kai mesti kumis. Ah, luar biasa, aduh. Titiang dadi pecalang, kéngkén pang nyak aman. Napi sané amanang titiang? Oh, tamu né, pang aman né melalui dini Tanah Lot, pang sing ada kerusuhan, ada dagang-dagang, pangunjung, trepti, aman, kéngkén ya pang pariwisata né luung, tamu né liu, mai melalui ke Tanah Lot. Oh. Pokokné wayah gumin kai, Gung. Jani pang ini juga dagang kali kéné sing masih teka-teka né to. Mau jam 12 né. Duit yang kali jani kegiatan titiang ngejak pedagang pang nyak aman. Iraga dadi pedagang pang sing makereh ngajak nyama raya né. Ah. Wah, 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 wah. Né anu dagang teka né. Bani-bani cang orang lutung. Macem-macem ia jak pecalang. Aduh, aduh. Aduh. Ujang, Jang. Orang ci cara lutung, cara penyu. Tumben jani cocok. Celeng pun gedé ya. Gedé apa? Apa, Cik? Celeng. Sing céléng né, bangsung céléng. Gedénan kén céléng to. Duh, éwah, dong jani. Maksud ciné kéngkén? Hah? Éwah, idup jani. Seken kai ulung sana, Gung. Pules iba to. Sakit bang tiang kai, Gung. Kéngkén idup jani? Kéweh. Adi kéweh? Apa kadén jemak gaé pakejang sing unduk kan? Maksud ciné? To, kangguang jani madagang acung, pidan mau begenep mah. Ngalih tongos magaé. Oh, kéto, sekoné dia dagang acung, betaén ci magaé. Oh. Dija kan ci taén magaé? Cang betaén magaé di bank. Oh, di bank. Oh. Bagian apa? Bagian brankas. Oh, brankas, ngecék-ngecék pipis. Oh, so di bagian brankas. Dadi akunting. Oh, ngitung-ngitung pipis. Oh, satu minggu kan di bank suud magaé. Adi kéto? Di bank cang magaé. Bank apa? Di bangunan ngaduang luluh. Maksud ciné bagian brankas to apa? Barang bekas. Oh. Men to akuntingé? Angkutan dan dingding-dingding. Yén jumah kaé buruh ada to, Gung? Ada, Bang. Sing cocok magaé di bank. Apa kéngkén? Pindah. Iya. Buka usaha. Wéh, cocok, cang. Buka usaha. Ada nang orang lain suba iraga muka usaha, raga ngelah usahané, iraga bosné. Au, borang cang, oh, dalam 6 bulan jani cang muka-muka warung. Yo. Dalam 6 bulan cang idang muka 20 warung. Luar biasa, cai saja. Au, 20 warung. 20 warung. Au. Kéngkén? Biasané warung-warung ané lénan jam 6, jam 7 mau buka, semengan cang jam lén. Oh, tadi di warung ci jam kuda buka? Jam 3. Wih, jam 3. Jam 2. Soré né? Semengan. Udah lemah, é? Au. Begitu? Ya buka cang warung yang ke-20. Hah? Tangkep polisi, cang. Tadi polisi nangkep ci kéngkén? Buka cang warungné, jemak cang barangné gitu. Ngemaling ada to, Gung? Hah? Ngemaling. Oh, maling. Ci sing ada itu. Sing ada ngemaling. Jadi apa tadi? Dagang acung. Dagang acung. Wah, ngomong-ngomong dari dagang acung sih gitu. Ah. Iraga di Tanah Lot né liu tamu, ada tamu Inggris. Oh, tamu Inggris. Ada tamu Jepang. Tapi sing kéngkén. Kéngkén? Yén walaupun cang dadi pedagang acung, nak liu maan bati. Oh, maksud? Yén liu maan bati. Kéngkén? Oh, wai cang maan bati, laku barang besik kan jak patung itu. 100 maan bati. 100 wai. Oh. Yén 10 wai. Juta batiné. Yén 30 hari? 30 juta. Yén tiban? 360 juta. Kudang tahun ba ci dadi dagang? 10 tahun. Berarti kuda ci ngelah pipis? Wah. Cén pipis ya? Dalam bentuk uang Jepang. Wah, gedé uang Jepang doang to. Yén ada nak mau belanja. Sing ngundang né sing ada-ada. Né jani lah tamu Jepang né ramé to. Tamu Jepang ramé. Liu tamu Jepang, mai ci bisa bahasa Jepang. Kéngkén iraga dadi tamu sih gitu. Dadi pedagang acung sing kéngkén harus jin nguluk-nguluk deh. Maksud ciné? Yé, yén madagang to harus jin nguluk-nguluk barang ci saé. Adep ci 100 waé. Yé. Pang maan bati 100. Yé. Ci sing dadi nguluk-nguluk yén dadi pedagang. Ada di sastra, é. Maksud ciné? Yé natyandam salair bawayam. Wah, wayah bungut bagong. Dalam hidup ini kita janganlah terlalu jujur-jujur saja. Jangan terlalu lurus-lurus. Karena jika kita pergi ke hutan, Kéngkén? Maka yang ditebang adalah pohon yang lurus, pohon yang bengkok dibiarkan untuk hidup. Oh, gitu. Terlalu jujur, karena dalam agama ada né madan panca nerta. Oh, panca nerta. Lima kebohongan yang diperbolehkan. Satu. Pada anak kecil. Dua. Pada orang sakit. Tiga. Pada musuh. Empat. Kepada kéné istri atau pasangan. Yang kelima? Pedagang. Oh, itu dong. Jadi, ini gitu. Pedagang. Oh, gitu. Nah, sama itu ci madagang pang maan bati sih gitu. Oh. Jadi harus bisa bahasa. Bisa, Pak. Iya, pas jani tamu Jepang, ini bisa bahasa Jepang, ci. Bisa, bedé-bedé. Oh, bisa bahasa Jepang. Jadi kalau bapak-bapak kéné sih gitu, tamu Jepang liu, jadi kalau tes cang bahasa Jepang. Nah, nah, nah. Yén bahasa Jepang, nama saya? Nama Ewa. Nama Ewa, yén bahasa Jepang sing ngelah pipis? Saku kurata. Sing ngelah pipis, saku kurata. Yén montor sing nyak idup? Aki tak ada. Yén batisné péjot? Kaki tak rata. Yén kuluk mati? Asu ku séda. Tahu bahasa Bali keledog, Gung. Nah, Pak Pecalang, mana bisa bahasa Inggris? Iya, bahasa Inggris. Ji 11 zaman bahasa Inggris. Liwatin nang kodasio itu. Oh, itu nak ngetes. Eh, zaman gampang. Bahasa Inggris apa? Bahasa Inggris. Kata benda. Kata benda. Iya, kata benda gampang. Oke. Yang kita mengucapkan kata benda di muka tambahin the. The. Oh. Coba the buku. The book. Pulpen. The pen. Penggaris. The ris. Penghapus. The pus. Yén sing ilang-ilang kokohné, depak. Pecah bisa masih. Apa? Buah-buahan, apel, da apel. Wéh, dua ci. Yén piuh, hah? Banana. Hah? Yén punyan piuh, jepong. Yén cicing ngamah batu. Apa? To rumahné. Si, si. Yén cang dadi pelih, ci dadi gaé, sing dadi lagu pelih. Wah, jadi kéné swadarmané jalanan, ci dadi dagang, alih tongos ciné. Sing dadi ci depan-depan rukuné madagang, pang sing uyut sama dagang. Jani tugas pecalang keliling, kéngkén carang gumi dini tanot pang aman. Oh, jadi alih tongos ciné. Nah. Jani pecalang keliling malu. Nolih-nolih pengelakaian ini yang keadaan ini. Alih, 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 alih. Alih, nah, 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 nah. Beli kantun, kadén tiang memedi. Men kalau penunggun karang ditu to. Ah, tulung yang beli. Tulung yang. Tulung, tulung yang, tulung. Tulung. Wah! Yang tulung. Tulung yang beli. Oh. Beli ujang mai. Oh, madagang. Ya, madagang masih. Ya, madagang nasi bé kenyol. Bé kenyol ada. Oh, dini ada nasi magenep, ada dini lawar satar, lawar penyu, lawar nangka. Hei! Belum. Belah nak madagang. Boleh ban madagang belum. Ajan. Beli dagang apa, Mai? Iya, madagang acung, dagang patung. Dagang patung, patung apa? Beli, beli, beli. Apa tu? Siu, sik. Eh, beli. Eh, beli garusin nak yang malu no. Eh, nak jegég kalau garusin, lu ngerti deh perasaan tuh kéngkén, lu beli terus kalau begitu aja, terus aku seperti ini terus gitu, gini aja garusin, lu apa? Samijah aja. Mé, Mé, onyang né terega. Onyang terega. Iya, di mulih né toya ya, nak? Hah? Di mulih né toya, Mé. Nah, bang, moto kena saat ini. Pejamoné jam sing ada dagang, anu, tamu teko. Ada tamu. Kéngkén teko lagi di mana kalau madagang, pejamoné? Hai, Dengki Desta. Tamu, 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 tamu. Tamu, tamu, tamu. Biasanya tamu teko. Hei. Hei. Saya buka dulu, Pak. Ah, cara celulu, cara celulu. Foto, ah, foto, ah. Oh. Halo, Nisa. Ya. Halo, ya. Ah, pik, pik, pik. Ah, pik, pik, pik. Hai, hai. Hai, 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 hai. Hai, arigato, arigato. Urutang, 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 urutang. Urutang, urutang. Binatang, binatang. Bé urutang, bé urutang. Binatang, binatang. Hai, hai, arigato. Konnichiwa. Hai, konnichiwa. Hai, konnichiwa. Tekan sing koné, pedagang koné. Hai, konnichiwa. Konbanwa. Lengkong ben bawa. Hei. Konnichiwa. Selamat siang. Selamat siang. Oh. Selamat malam. Lengkong ben bawa. Irasshaimase, sa. Ah, ya. Halo. Hai. Mati sama hai jadi. Hai. Hai. Hanato namaiwa. Namaiwa Ketut Gabeng. Kentut Gabeng. Kentut, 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 you know kentut? Ya. Kentut, pret, pret, pret. Kentut. Ketut Gabeng. Oh, Ketut Gabeng. Ya. Hai, hai. Ketut, nah. Halo. Halo. Hanato namaiwa Suzuki-san. Oh, Suzuki-san. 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 Ya, Suzuki-san namaiwa. Suzuki-san. Yamaha Mio. No, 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 no. Suzuki-san. Nmax, Nmax. No, Suzuki-san. Suzuki, orang Suzuki. Ada Suzuki. Ada. Hai, hai, hai. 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 Ya. Hai. Minasan. Minasan. Yokoso Bali wade. Ah, urutang, urutang. Oh, ya. Yo, yokoso. Ya, hai, yokoso, yokoso, hai. Irasshaimase, Tanah Lot, Oh, hai, irasshaimase. Tumbén tamu né mai kéto artiné. Man? Tumbén kan anak. Ada gula-gula. Eh, dadi sing kéto. Aku nak balik sing nguluk-nguluk nuang. Minasan. Hai. Anata wa zehi ikura desu ka? Oh, nan desu ka, segiso. Nan desu. Kara-kara, kiri-kiri, kura-kura, kiri-kiri. Oh, watashi wa kara-kiri, kara-kiri go. Kara-kara, ya, kiri-kiri, kura-kura, kiri-kiri. Nan desu ka, nan desu ka kara-kiri. Oh, oi, kami segiso. Oh, nya penyu, nya penyu, penyu, nyu. Eh, penyu, penyu. Ya, ya, kami, kami. Oh, ya, kami. Oh, ya, ya, ya. Hai, hai, ya. Duduk segiso. Oh, saru segiso, saru, ya. Apa orang saru, Bli? Ah, Mister, hai saru. Ah, saru. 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 Apa? Bojog. Saru, ya. Saya bojog. Nah, ya, ibu, Bu. Halo. Oh, ikura desu ka? Ikura desu ka? Ya, ikura. Nan desu ka? Satak ka? Ah, hai, hai. Hai. Yén matawahan lebak ka? Yén mundah 500 ka? Yén sing mablanja liak barak ka? Ha, ha, ya, hai. Hai. Liak barak, liak barak. Liak barak. You know liak barak? Ya. Liak barak. Liak barak ka? Oh, ya, liak barak. Hah? Ya, liak barak. Tuh sing liak barak ka tuh. Apa? Celuluk ka. Hai, hai, oke. Oke. Oh. Minasan, gohyaku rupiah nan desu ka? Oke. Hai, hai, hai. 500 beli jadi. 500 beli ya. 500 tadi? Au, beli, beli, beli 15 di Sukawati. Coba jangan muluk-muluk. Arigato. Eh, minasan. Di lemah kéné kamu nih. 500 harganya, 500 gohyaku. Nan desu ka? Gohyaku, gohyaku. Pak. Ini lelima, yang barak-barak lelima. Ya, yang barak-barak lelima. Oh, hai, hai, hai. Hai, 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 hai. Eh, eh. Hai. Oh, hai. Apa? Hai. Bang berdua. Beli, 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 beli. Oh, beli, beli. Mana tuh? Oh, hai. Eh, beli, beli. Tawahin, ya, tawahin, ya, tawahin. Oh, begenyol, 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 begenyol. Anata wa Bali no ryori? Oh, Bali ryori, Bali ryori. Ya, ah, begenyol, urutang, urutang, urutang. Urutang, urutang. Urutang, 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 apa urutang? Sosis Indonesia. Sosis, sosis Bali. Sosis Bali. Oh, ya, hai, hai. Ah, apa, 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 kresek, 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 kresek. Penggorengan, Bang, penggorengan. Eh! Penggorengan bolong, Kang, oh. Ah, hai. Eh, saya belek, salah lah. Oh, lali, salah lah. Ah, dah. Hai, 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 hai. Hai, hai, arigato. Arigato, dong, sayonara. Iya, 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 aduh. Iya, segitu. Hai, hai. Benar, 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 benar. Aku pegaraan. Lagu harus jago kebersihan, lagu di Tanah Lot. Pasti busan to ngala. Eh, wéh, maya, Bang. Cang lah, cang lah. Cang mana? Toné malu beli. Eh, bentar. Cang énggal-énggal, suba nagih. Cang, cang dong. Uliang. Cang dong, eh. Jangan lah kau. Cang. Panan cang, apa yang mana? Iya, cang, Mak. Boleh malu, apa yang sini? Nyén bom, nyén tanah lot, eh. Abang gawat, beli. Duh, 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 duh. Oh, misi HP. Oh, genep misi kan? Oh, genep misi ini. Oh, genep misi. Oh, misi pipis, iya, aduh. Uliang ke uliang, arep. Oh, ini, ini. Uliang. Hah? Uliang. Dong, ya, dong, ya. Dong. Aku dong, dong. 5 tali. Besik. Sik. Sik, sik. Sik, sik, dong. Dua. Bener. Besik. Ah. Tuh, apa masalah? Hé, beli uliang, bapakné sing adi kéto. Ada yang lagi kalau bujang lagi pedagang sama beli. Tadi saya kéto beli, diolah beli. Harus uliang. Wah, maya, wah, maya, wah, maya, wah, maya, wah, maya, wah. Uliang, uliang, uliang. Aduh. Aduh. Tadi kéngkén, tadi lagu. Aduh. Kéngkén lo né adi bisa kerauhan né. Udah tamu. Keras tamu, eh. Tas. Tas tamu pelaiban. Nggih, pelaiban. Beli kendor gabang nak kecat pusat pelai apa jam beli kendor gabang. Yang makannya gitu, Mak. Di gabang. Dagang asong, eh. Nah, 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 jadi kiri lo, jadi lo ngoyong nih. Saya jujur, yo, jadi ada, jadi Pak, pecalang lah tugas nih. Pak, sing ulian nenek ada tamu jejak lagi ke dalam. Iya. Nah, ngoyong jadi nih. Nah, ngalih beli, ngalih pasti ngalih jor, you know. Ini, ini belum lewat, kita tepuk dengan langsung aku. Aduh. Tepuk aku. Makasih, no. Makasih, no, ke bawah. Terus, Kak. Hah? Makasih, no, ke bawah. Kasino Indro Dono Jakarta. Kabang, kabang. Kabang, kabang. Kabang. My bag, my bag, my bag. Tas, Allah, lo, lele, oh, la, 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 la. Oh, lele, la, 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 la. Tak ibu paling ujang kaé isi, Bo. Abang, Wa. Abang, Wa. Eh, main malu, main malu. Abang, Wa. Nih, nih. Nih, kemana? Nih, nih, maling nih. Nih, coba maling. Macan, nih, macan dia. Macan, dong, kayak gini, bisa beli. Udah, atas saya. Ayo, Bang. Udah, atas saya. Ayo, Bang, ayo, Bang. Eh, sir. Ini tas lo. Hah? Nyén aku mako. Arigato. Oh, nyén mako. Arigato. Arigato, terima kasih. Oh, ya. Ya. Sama-sama. Maaf, Tuan. Minta maaf, jadi minta maaf. Minta maaf, Ci. Minta maaf. Hai. Eh, ampura, ampura. Ampura, hai, hai. Ampura. Hai. Ah, ampura, eh. Eh. Nah. Eh, Abang. Jani kéné, ci dagang sing dadi kéto, yén sing cai ngelah barang, yén sing cai mula ngelah toton tasé. Yén yang ngelah ulihan iraga dadi dagang, apa pun iraga umat Hindu nengil di Bali harus jujur. Tuh, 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 tulis tuh. Iluh kebeng, iluh kebeng, iluh kebeng. Mungkin tiwas dadi jelema, mungkin lacur dadi jelema. Sing taén nyemak ngelah anak, sing taén ngemaling ngelah anak. Ayo, aku. Ngaku ci beli. Nah, jadi kéné. Jadi gini. Jadi kéngkén? Jadi beli dadi pecalang. Tugas beli ini mengamankan dini. Pang sing nganti suud tamu né mai jejeh mai melali ke Tanah Lot. Benar, Kang. Nah, jadi gini, masyarakat seluruh yang ada di Tanah Lot, maupun pedagang maupun masyarakat, mari kita tingkatkan semangat kerja kita. Apa né bisa itu jemak, da iraga nyemak ngelah anak lén. Nah, banyak cara iraga menuju sekarang. Bali pada umumnya, Tabanannya pada khususnya, menjadi masyarakat sejahtera, aman, dan berprestasi. Sayuwakti. Om Santi, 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 Om.